Hola niños, hoy vamos a observar y nombrar los dibujos para ver cuántos sonidos tienen. El primero es este. ¿Qué será? Muy bien, una abeja. Veamos cuántos sonidos tiene abeja. A, V, E, J, A, V, E, J. Ah, correcto. Vamos a hacer otro. ¿Qué es esto? Un avión. Muy bien. Veamos cuántos sonidos tiene la palabra avión. Comenzamos. A, M, I, O, N. Muy bien. Veamos cuántos sonidos tiene la palabra elefante. E, L, E, F, A, N, T, E. Elefante. Correcto, muy bien. Tiene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sonidos. Muy bien. ¿Sabes qué es eso? Un imán. Imán. ¿Cuántos sonidos tendrá? I, M, A, N. Imán. Tiene 1, 2, 3, 4 sonidos. Muy bien. ¿Cuántos sonidos tendrá la palabra oso? Tiene poquitas, ¿cierto? Veamos. O, S, O. O, S, O. Tiene 3 sonidos. O, S, O. Correcto. ¿Qué dirá ahí, niños? Es el número 1. ¿Cuántos sonidos tendrá la palabra 1? Veamos. U, N, O. U, N, O. 1. Tiene 3 sonidos. Muy bien. ¿Qué dirá aquí, niños? ¿Qué será eso? Moto. Muy bien. Moto. ¿Cuántos sonidos tendrá? M, O, T, O. M, O, T, O. Moto tiene 4 sonidos. Muy bien.